shebela pele just for a case of emergency. Halidule le chabile le tsatsi o tla putla ka o metsi bophelo ke o tla tsa kgetsi ba tla nnete we tuta hana motla o lekaning o ja wa para paralla para paralla o tsebe o bona lefatshe o tsebe o ithuta lefatshe o tole kgotso ya nnete sa feleng o ja wa paralla o tsebe o bona lefatshe o tsebe o ithuta lefatshe o tole kgotso ya nnete sa feleng o ja wa paralla ha o itebetse o thapallwa ya ja mehlodi ha o sa se fatele se ya kate o tla nwa kae ho ferekana ke tsietsi qetile masole ya akatel nnete ha o sa mamele o sa eletswe o tla lahle ila ke o paralla o tla balatella o bele galla flua noka namalla sututsa o kena ga kalla lefatshe ke le khulo la dikwete ba kallwa se qhetswe dia e ba mogalla le sa seletje ho ja wa gwalla khane lwena ska salla mo keta ho tsoswa o itika ska inela lefatshe ha le na uning lona le tlo le chesa se phela engwe fela o dibale le sedi kamako o ja wa paralla o tsebe o bona lefatshe o tsebe o ithuta lefatshe o tole kgotso ya nnete sa feleng o ja wa paralla o tsebe o bona lefatshe o tsebe o ithuta lefatshe o tole kgotso ya nnete sa feleng o ja wa paralla I'll shebela pele just for a case of emergency. Halidule le chabile le tsatsi o tla putla ka o metsi bophelo ke o tla tsa kgetsi ba tla nnete we tuta hana motla o lekaning o ja wa paralla o tsebe o bona lefatshe o tsebe o ithuta lefatshe o tole kgotso ya nnete sa feleng o ja wa paralla o tsebe o bona lefatshe o tsebe o ithuta lefatshe o tole kgotso ya nnete sa feleng o ja wa paralla